West Karbi Anglong arlo solok sodak aputhak KSS lapen KLA atum pen pherangke amei pen lamthe kachepaklang. Matijong 22 arni arni kangsam porphai throksi apor malom Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atum chelangsi KSS asai hem along pherangke amei kangni. Pherangke amei along Karbi Lammet Amei ameiphu Kamsing Hanse lapen KSS chunbang Sunil Tokbi atum kejai ke pini Matijong niphai 22 arni Dongkamukam artu kekang along Karbi Anglong Autonomous Council EM Tuliram Ronghang ahem mei kekai pidut apot Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin ningduklo. PGR VGR alongle aputhak kachesong asongja atum aphan law and order atum ajorjorlo apor kachesong adim along pen ke-endam-et ke kechokche dokoklo. Lasi kevangjilang apor ahut ke lason law and order atum keklemkledetji aphansi chiningrilo. Kachesong amen pen hem rit mei kachekai asai mate solok sodak atemon prapjin pen kangtonji kapahamji aphansi kachesong arat do-an aphanta Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei atum chiningri. Karbi Anglong Autonomous Council atum non amat kachesong asongja atum pen ingsamjin pen kachingki kachingvai lenji aphanta alanglitum pherangke amei pen chiningrilo. Aron ateng pen kachesong atum aphan Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin penta chedondun. Bonta kachesong ahut solok sodak atemon kevanvedetji aphansi alanglitum pen chiningri. Pherangke amei along KCS ameiphu barim Chandra Singh Kro, KLA ameiphu kimi Khorsing pen chenglok kaprek kaprek KLA, KJA asongja atum chetongdun. News Desk Report, News Fast Karbi Anglong. Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei pen tongsekot pen pini pherangke aphan kachopha pen itum pherangke kangni alamthe, nangtum aphan kachopha alamthe thetheni. Ada Hongjai along paleji aphan nangtum aphan chophalo, lasi kevang an pherangke atum aphan sitame akiro pilo. Lasi nelitum nangtum aphan nangchopha sodak alamthe lapen itum kachiningri alamthe isi hini itum ketok pon do, lasi labangso aputhak itum pachini ponpo, lasi itum Lammet Amei ameiphu dolo, lapen itum Lammet Amei akongchunbang, anparta me Lammet Amei along bidi sarpo atum lapen anparta me itum Karbi Jutang Asong along abarim amei, itum bidi sar anparta me Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong along lapen kadokave itum dak tongsekot pen itum chingrumsi pini jitu itum Karbi Anglong along isi phere meme lapen ningduk meme akhotna aputhak alamthe itum rat Hongjai along si kachiningri labangso itum Karbi Jutang Asong lapen Lammet Amei pen pangdak ponji aphansi itum atum aphan papon, lasi itum Lammet Amei ameiphu pensi labangso itum ketok pontang labangso alamthe kepangdak ponji aphansi neli aphan chiningri ponlo. Pherangke amei along chetong rarap Karbi Jutang Asong akongchunbang akehai, Karbi Lammet Amei akongchunbang akehai, bidi sar akehai atum, lapen pherangke akehai atum. Non Karbi Anglong alam aputhak kadokave itum kachini ateng, laso ateng pen nelitum Karbi Lammet Amei lapen Karbi Jutang Asong atum pini chingrumsi chingvailo. Lasi laso kachingvai kacheparai pho do kapangdakji aphan. Laso kapangdakji aphan neli nanglitum aphan pachinipo. Pini Matijong niphai 22, 2025 arni Dongkamukam artu kekang along Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang ahem mei kekai dut apot Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin pen ningduklo. Hini PGR lapen VGR alongle aphuthak kachesong asongja atum aphan law and order atum pen jirlo kachesong adim along pen ke-endam-et ke kechokche dokoklo. Lasi kevangjilang apor ahut ke lason law and order atum keklemkledetji aphansi chiningri ponlo. Kachesong amen pen hem rit mei kachekai asai mate suluk sodak atumon prapjin pen kangtonji aphansi kachesong arat do-an aphanta chiningri ponlo. Phli alamthe, Karbi Anglong Autonomous Council atum non amat kachesong asongja atum pen ingsamjin pen kachingki kachingvai limji aphansi choningri ponlo. pho alamthe, aron apeng pen kachesong atum aphan Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lammet Amei ahin penta chedondun. Bo kachesong ahut suluk sodak atum aphan kevanvedetji aphansi chiningrilo. Laso alamthe an pherangke akehai atum pachethang ponpo pusi chiningrilo.